challenge when you have got our people cornered by thugs, not prepared to speak, losing confidence every day in the police service. Inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane uhlabe ikhwelo lokuba kusetyenziswane ngabahlali nabasemagunyeni ukuvuselela isidima semo yentlalo eMthatha njengokuba kuqhuba ubukrelemnqa. Lihlehlisiwe kwakhona ityala lorhwaphilizo likaZizikodwa natyholwa nayo uJehan McKay. Umphathiswa wezemidlalo uGayton Mackenzie uthi amashishini amakhulu norhulumente kuza kufuneka basebenzisane ukuvuselela imidlalo ezikolweni. Botani Mzikantuna namhlanje livunywe indaba ngolwimi lwenkobe singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Abahlali baseMthatha bathi basaphila phantsi koloyiko ngaphandle kokunyuka kwamanani wamapolisa abonakala ekuhlaleni najongene nokuqubisana nezigilamkhuba. Inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane uhlabe ikhwelo lokuba kusetyenziswane ngabahlali, abezoshishino, imibutho yoluntu nabasemagunyeni ukuvuselela isidima semo yentlalo eMthatha. Amakhulukhulu wabantu eMthatha kuquka bezopolitiko nabameli imibutho yoluntu namajantliziyo emo yentlalo anikeze uxwebhu oluqulethe izikhalazo kumapolisa aseMthatha besithi ulwaphulo-mthetho oluquka ukubulawa kwabantu, ukubiwa kwemfuyo neentlawulo ezinyanzeliswayo zokuzikhusela yabo kwimeko emaxongo. Inkulu baphathiswa yephondo laseMpuma Koloni uOscar Mabuyane uphefumle ngokubulela kubahlali ngeentshukumo abazenzileyo ukubeka elubala elishwangusha nangeenkqubo abaphantsi phezulu nazo bengabasemagunyeni ukuqubisana nale nyewe. I think I must thank our people to stand up to also take this matter out there in public for awareness. It has been a challenge when you have got our people cornered by thugs, not prepared to speak, losing confidence every day in the police service. The combat team, the detectives, the TRT, the NIU, all those teams are on the ground effectively confronting these thugs. And I can tell you, these thugs were flushing them out of our streets, were flushing them out of Mthatha. Mayela nezityholo zokubandakanyeka kwamagosa aseburhulumenteni kulwaphulo-mthetho, uMabuyane uthe makungenziwa ziphithiphithi eziphazamisa kweyona njongo koko makubikwe ngaphambili imicimbi ecacileyo. Distraction. We don't want diversions. When we're focusing on real issues, people are sidetracking us, making us focus on other issues. We want to focus on these criminals, hardcore criminals that have been terrorizing our people. If there are politicians behind those criminals, expose them, bring us facts so that we deal with that. Kananjalo kaMabuyane ukwathe baxhobile xa kungoku ngamaqela onke kuquka abezobuntlola, abezophando nabonyanzeliso mthetho kungoko inengqiniseko yenguqu kunjalo nje uluntu malungalahli ithemba kwabakantsasana ukanti ke ukwamemelele kumashishini, icawe nemibutho yoluntu ukuba bangapheli mandla ekumeni nabo ukusiphula bonke ubuqhophololo nobundlobongela bonqevu kwingingqi zaseMthatha. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Umasipala Mbaxa waseNelson Mandela Bay eMpuma Koloni uthathe amanyathelo angqingqwa aquka amasebe aliqela kwilingelo kulwano lwaphulo-mthetho lwenyukayo kule ngingqi. Amasebe ohlukeneyo azibophelele equbisaneni nolwaphulo-mthetho kwanokufakelwa kwesisi kwiindawo eziqatha thetho kongezelelwe amapolisa abalelwa ku-300 kwiindawo ezohlukeneyo eGqeberha kuyisiphula neengcambi imikhuba enxulumene nolwaphulo-mthetho. Zingaphaya kwekhulu i-CCTV cameras ezifakiweyo kulo mmandla waseNelson Mandela Bay. Umasipala Mbaxa unethemba lokwandisa ezinye kwiilokisi ezijamelene nezinga eliphezulu lwaphulo-mthetho kuquka i-northern areas. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uye wathumela icandelo labucala lesipolisa i-NIU, National Intervention Unit ukutsho, ngenzame zokukhalelana nale meko ingancumisiyo.
Urhulumente wephondo leMpuma Koloni kunye neenkokheli zokuhlala zithi ziza kuqhubeka zincedisa iingingqi ezijamelene nale ntsindabadala. Bendiloko ndiyicala ke le nto uba i-Eastern Cape ithe gabalala kakhulu kwaye iprovince yasemaphandleni. Lula ukulwa nolwaphulomthetho apha xa ungenazixhobo zolwa nolwaphulomthetho, into ezifana nenqwelontaka. Funeka sinayo apha ihelicopter, ingabinye ihelicopter ezawukwazi ujongana nebhayi nezawukwazi ujongana naphesheya kwenciba, kuba olwaphulomthetho lunento yokwenza nokuhluthwa kweemali ezibhankini nakwiimoto ezithutha imali yinto ekhawulezisayo efuna urhulumente aphendule ngendlela ekhawulezileyo. Singabahlali siziinkokheli zabahlali kuzawunyanzeleka into yoba simobilize sibuyele kulaa mcimbi esasikuwo pre-1994 wento yoba sibe nee-anti-crime structures ezizawulwa ubundlobongela zisebenzisana namapolisa. Uluntu lwaseNelson Mandela luthi alukagxoli de le meko ifumane isombululo. Into yecrime isiphethe kakubi kanti uba sihamba nje siyoyika siyancengcazela because soyikisela even abantwana, so into ezenzekayo zinintsha apha ekuhlaleni. Amagosa aphezulu omasipala ombaxa eNelson Mandela avakalisa inkxalabo ngenani eliphantsi labaphuli mthetho abaye bavalelwe. Lo masipala uza kubamba amaphulo kwiilokishi ezahlukeneyo ngeenzame zokuhlisa izinga lolwaphulomthetho. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Lihlehliselwe umhla wesithathu kwinyanga ezayo ityala lorhwaphilizo lalowo esakuba ngumphathiswa wezemidlalo obugcisa nenkcubeko uZizikodwa natyholwa naye uJehan McKay kwinkundla yamatyala ezorhwebo echophe ePalm Ridge kwiMpumarandi. Bajongene nezityholo zorhwaphilizo zemali efikelela ku-1.6 yezigidi zerandi. Utyholwa ngelithi ukodwa wamkela ukufunjathiswa nguMcKay oweligosa eliphezulu le-EOH ukuze yena amzamele ithenda zakwarhulumente. I repeat, the 3rd of October 2024, that would then be for the outcome of the representations that have been submitted on behalf of accused number 1 to the DPP's office. In this matter, you both are on bail. The court is extending your bail conditions. Conditions remain unchanged. You're both expected to appear in court number 10 at 8:30 in the morning. You're well aware of the fact that should you fail to adhere to the conditions of this court, warrants of arrest will then be authorized. You will both forfeit your bail monies to the state. Do you both understand? Thank you. May stand down. Kusenjalo amagqwetha kaMnumzana Kodwa athi angafaka isicelo sokuba lohlulwe ityala likaMnumzana Kodwa kwelikaMnumzana McKay ukuba kusalibaziseka ukuxoxwa kwalo. Amagqwetha wayesakuba ngumphathiswa wezobugcisa ezemidlalo nenkcubeko uMnumzana Zizikodwa athumele isilumkiso kwakusasa enkundleni esithi aphonononga ukufaka isicelo sokuba lohlulwe ityala likakodwa kwelikaJehan McKay xa kubonakala ukuba kukho kuhambela phambili kulo xa libuyele enkundleni ngo-Oktoba. In the fullness of time, we might consider bringing an application for a separation of trials. And I mean my colleague and accused number 1, no disrespect, but the truth of the matter is every single day that passes, the prejudice, real or perceived, with reference to my client is significant. He plays in a political environment, and wherever he goes, he's a scallum who's taken some money corruptly. We are ready. We want our day in court. Ukukulandela ukuba umtyholo oqala uMcKay nike ingxelo kwintloko yengingqi nekhatyiweyo nathi amagqwetha akhe idlulisele le ngxelo kumlawuli wezotshutshiso. Igunya abantu ezotshutshiso lithi aliyifumananga le ngxelo kaMcKay. Your Worship, so it is an unfortunate state of affairs. We certainly do not intend to waste anybody's time. In my client's mind, it was submitted nearly a month ago, but I absolutely accept the word of the DPP that he personally hasn't received it yet. Your Worship, we are going to resubmit and slightly bolster it because we now have the added advantage that Mr. Ngwana has given us reasons why he rejected it. Ukanti NPA ithi
ukuba ugodwa wenza isicelo sokuba lohlulwe elityalo ngokwabamangalelwa liza kusiphikisa eso sicelo. Well, we are not yet at that stage of talking about separation of trials, and in this instance, should they decide to bring such an application, we will be opposing it as a state because it just won't be feasible. Elityala libuyele enkundleni ngomhla wesithathu kwinyanga ezayo. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama kuvuke uqhushululu kwisakhiwo seflats esibonelelwe iMangaung eBrangwag eBloemfontein. Umasipala wesixeko saseMangaung ukwiphulo lokuqinisekisa ukuba abantu abahlala kwezi flats baselungelweni lokuxhamla kuzo na kwaye babhaliswe bonke kusini kuluhlu lwalo masipala. Kutyholwa ngelithi abasebenzi bakarhulumente kwanosomashishini abathile bahlala kwezi flats zilungiselelwe impula zikalujaca ngongekho mthethweni. Kwiphulo elijolise ekuqinisekiseni kwaye kuhlala abantu abaselungelweni lokuxhamla kwezi flats abamivuzo isezantsi kuphela. Kungenelele amapolisa, amagosa olawulo lwemida nonogada babucala. Ibinguqulu kubhode nje kufunyaniswe amashishini omgunyathi kuquka awotywala nelokuhlamba imoto. Bacaphuke basisifu abahlali besakuxuthelwa utywala ngamapolisa. Kodwa akwazile kuyilawula lo meko amapolisa. So the intention is to regularize the stay of people here. We are not going to be very rough with the process. That is why we are saying they must regularize. If you earn above the threshold of people that are not supposed to stay here, obviously you will have to look for an alternative accommodation. Umasipala uqinisekise ukuba luninzi ulwaphulomthetho kumaphulo ezindlu kuquka kungahlawulelwa kwenkonzo, irenti nerhafu kwanamashishini omgunyathi. Ayingabo bonke abahlali elibaxolisileyo elinyathelo. Uthi sithathwa ngokungasizaphuli mthetho singezizo asixolanga. Asinayo kwaphela ingxaki yokuhlawula kuba besihlawula sayeka ngenxa yenkampani ezayizangenelela. Eliphulo lokuqinisekisa ukuxhamla kwabaselungelweni liza kuqhuba de kuphele lenyanga. Kulindeleke kuqhawuka unobathana kwingxoxo mpikiswano ngogqatso lobongameli ezakubanjwa kule veki ngaphandle kokuba omnye umgqatso angalalisa ngophotha khuphisana naye. Umgqatso weqela leDemocratic Party unkosikazi Kamala Harris usesemva ngenkxaso ka-47% ku-48% ozuzwa ngumnumzana Donald Trump ngokovavanyo zimvo lweNew York Times neSiena College. Aba bagqatswa baza kubamba ingxoxo mpikiswano namhlanje kwisixeko ePhiladelphia kwiphondo iPennsylvania. Kumila kunje ngoJune ngogqatso lobongameli yakhokhelela umongameli waseMelika uphuma kwiDemocratic Party alahle kugqatso nto leyo yakhokhelela ekubeni usekela mongameli angenele ugqatso ekuzweni kuphela kukaJulayi. Ngoku emva kweveki ezisixhenxe uKamala Harris uza kuqobisana noDonald Trump kule ngxoxo mpikiswano yogqatso lobongameli eMelika. As for Kamala Harris, how is she going to handle the insults? How is she going to handle the bullying from Donald Trump? And I think that both candidates are going to try to get under the skin of the others. I think that Trump is going to try to make Kamala angry or less joyful to interrupt her vibes. And of course, Kamala Harris is being urged to let Trump be Trump. How do you play upon opportunities to have him have one of those moments that is going to be persuasive to the very, very small number of undecided voters that we have? Stupid people. Stupid people. And we found that out at the debate with Joe. How did that work out? And we're going to find it out again on Tuesday night. Is anybody going to be watching? And uHarris usanda kufumana inkxaso kwayisakuba ngusekela mongameli eMelika ephuma kwiRepublican Party uDick Cheney nentombi yakhe uLiz engafuni nokumbona uTrump weqela labo iRepublicans. I'm honored to have their endorsement, and I think that what they both, as leaders who are well respected, are making an important statement that it's okay, and if not important, to put country above party.
Zimvo lwe-New York Times lubonisa uTrump njengobalaseleyo kwezoqoqosho nofuduko. Lo gama uHarris egqwesa kumalungelo okuqhomfa nemiba iphathelene nedemokhrasi eMelika. Iqonga limiselwe ukhuphiswano lwama-47 lwe-World Skills eLyon, eFrance. Olukhuphiswano luqala kule veki kwi-UNESCO exhibition. Lo msitho entsuku ezintandathu udibanisa iwaka elinamakhulu-4 lwentsha esuka kumazwe angama-70. Bayakhuphisana kwiindidi ezingama-62 ezakhono zobugcisa. Olukhuphiswano lujoliswe ekukhuthazeni nasekuphuculeni iikholeji ze-TVET kwihlabathi liphela. I-WorldSkills okungumncintiswano womsebenzi wezandla ngumcimbi wesithathu omkhulukazi ozokwethulwa yizwe laseFrance kulo nyaka. Izinga le-WorldSkills licishe lifinyelele kuma-Olympics kanjalo nama-Paralympics abesingathwe eParis. Kanti-ke idolobha elizosingatha i-WorldSkills idolobha iLyon, okuyidolobha eliqhelelene ngamahora cishe 5 neParis. Amazwe avela kuzo zonke izifunda kanjalo nawase-Afrika azomelwa ngabafundi basemakoleji ama-TVET. INingizimu Afrika yaqala ukuba ingxenye ye-WorldSkills kusukela ngo-1990. Kulo nyaka izwe lizomelwa ngabafundi abangu-26. There's quite a variety of skills. Amongst the skills are your mobile robotic, that is your electrical installation, bricklaying, cooking. It's quite a lot of them. Iziphathimandla zithi uhlelo olufana nalolu luzosiza iNingizimu Afrika ukuba ithuthukise izinhlelo zayo zezemfundo ephakeme kakhulukazi ezingeni lamakhono. Kanti-ke amajaji e-WorldSkills athi kulo nyaka akuzoba lula neze njengoba izinga lenyuke kakhulu. I-competition izobe iqinile yona mawubheka ama-countries la kwa-welding masifika as ama-national experts sifika sibe ama-judge masifika kule side. Into esiyibhekayo i-speed somntwana, i-material akayiweldayo, ama-processes abawasebenzisayo ka-welding and also ama-position. Kuleli sonto kuzophinde kwethulwe ingqungquthela ezohlanganisa iziphathimandla zamazwe ahlukene ngenhloso yokuba kutholakala isisombululo izinga lamakholeji emhlabeni wonke. Ngingunonjabulo Mtungwa Magamu edolobheni laseLyon eFrance. Ngoku masiphosa amehlo kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi siziqale eChina. 甘肃和贵州的时候，我看有一个异地帮。 Inkqubo-buchopho yaseCameroon ichithe iminyaka eluthoba inxonxothela izifundo ikwasebenza eChina uthelekisa inhlalo yokufuduswa kwabantu kwimandla engahlalekiyo besiwa kwindawo ezingcono. Uthi ibalulekile iChina kumaphulo ophuhliso wase-Afrika, umzila kaloliwe Addis Ababa ukuya eDjibouti, eMombasa ukuya eNairobi, eTanzania ukuya eZambia, kuquka neminye imisebenzi yaseChina eCameroon. eNorth Korea isibhongobhiyane esibhodla umlilo senkokheli yelilizwe uKim Jong-un sithe thaca izicwangciso zezixhobo zentshabalalo. Selela ukuzikhusela ngezixhobo zentshabalalo kubalulekile ukuba umkhosi wethu unqande ulwamvila lweMelika namahlakani ayo, utshilo. Qaqatha qelele eRancho Santa Margarita kwilali yaseCalifornia ozibonele ngawenyama wothuswe inqelontaka ebisedabini nomlilo wamadlelo oquqisa kule ngingqi. Eminye imibandla ngaphansi kweliso elibukhali kwaye abahlali bachophe phezu kwezithende belinde unongekehli. Ngokoqo sothula iminqwazi sicime inqawa ukunika imbeko yokugqibela kwiqala elitsho ngendyondyo yelizwi kumabonakude
uJames L. Jones olandulele eli eqabele kwiminyaka eyi-93 ubudala. James L. Jones udlala indawo kaMufasa kumdlalo uLion King neminye ke ekungade kubuye amakhwenkwe kwaLuseni sibala. Elo endaba phambili eMelika ebesebenzisa ilizwi lakhe elingqingqwa ukutsala umdla kubabukeli. Ileli qhawe kodwa indyondyo elizwi layo liyakuhlala linkyiloza nakwizizukulwana. Qongqololo. Kwezemidlalo umphathiswa wezemidlalo uGayton McKenzie uthi amashishini amakhulu norhulumente kuza kufuneka basebenzisane ukuvuselela imidlalo ezikolweni. Ethetha ngethuba kunikezelwa ngokusesikweni iziko lezemidlalo kwisikolo saseSoweto, McKenzie uthe ayiloxanduva likarhulumente kuphela ukwakha amabala ezemidlalo kwizikolo, ukwatyityimbisele umnwe inkokheli zeSAFA ukuba ziza kudedela abantu abatsha bathathe ulawulo. Nabafana ikhe yangena kwindebe yehlabathi yeFIFA okanye iphumelele itumente yeAFCON. Emva kweveki etyikitye uxwebhu lwemvisiswano nomphathiswa wemfundo esiseko lokuvuselela ezemidlalo ezikolweni, uMcKenzie ebezimase umsitho onikezelo ngeziko lezemidlalo kwisikolo saseSoweto. Isikolo iJob Rathebe Junior Secondary eOrlando East sachongwa njengabaxhamli indebe yeNedbank iOrlando Pirates. Nyakenya Mabhakaniya anikezela ngelinye iziko lemidlalo kwisikolo esikwakulo mmandla emva kokuphumelela kwale ndebe yeNedbank yango-2023. Umphathiswa Nedbank neSports Trust ngelithi kumele namanye amashishini azeke mzekweni axhase izikolo. Government and corporates must find each other, and we've done this here. Orlando Pirates is a corporate entity. The Nedbank is a corporate entity. Government is an enabler, and we are making sure that we find each other, and that's what we did here today. Kusenjalo uMcKenzie uthi ayamkeleki yokuba iqela lesizwe ibafana bafana lingabi namxhasi. Why do we fold our arms if our national team is not being sponsored? We say irresponsible. So there's a lot of stuff that in this government of national unity, we don't run away from stuff. We face it head on. Umphathiswa kwatyityimbisele umnwe inkokheli zeSAFA ngelithi ziza kuwutya umsebenzi ukuba nje ibafana bafana ingangabuyinayo indebe yeAFCON kwaye izibekele indawo kwitumente yendebe yehlabathi. Do you know that we are the most funded league on the African continent? The PSL. How come that we can't win the African Nations Cup? How come that we can't be accepted in the World Cup? We mustn't accept mediocrity. Ibafana bafana iyaqhuba nemidlalo yokuzibekela indawo kwiAFCON kulonyaka uzayo nakwitumente yendebe yehlabathi yeFIFA ngo-2026. Nto zakuthi siziqoshelisile zasemininjeni ngaphoswa ngecala emva kwentsimbi yesihlanu elijelo xa liniphathela indaba ngolwimi lweSwati. Siyabuya nathi kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Desidibane kwakhona kamnandi.